pärast möödunud sajandi kaht maailmasõda on püütud teha kõik, et vältida taoliste sündmuste kordumist. Ühe lahendusena pakkus Prantsuse riigiametnik Jean Monnet Prantsuse tollase välisministri Robert Schumanni toetusel välja mõtte ühendada sõjategevuse aluseks peetud valdkonnad, söe ja terase tööstus. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. 1951. aastal kirjutasid 6 riiki Prantsusmaa, Saksamaa, Belgia, Itaalia, Luksemburg ja Madalmaad alla Pariisi lepingule, mille kasutati Euroopa söe- ja terase ühendus. Otsustusõigus anti esimese riigi üles organi ehk ülemameti kätte. Järgmisena sõlmisid Euroopa riikide juhid 57. aasta 25. märtsil Rooma lepingu, millega loodi Euroopa majandusühendus ning Euroopa aatomenergia ühendus ehk Euratom. '68. aastal tegi Luksemburgi peaminister Pierre Werner ettepaneku võtta kasutusele ühisraha. 70. aasta Werneri aruandes nähti ette järkjärgulised meetmed rahaliidu rajamiseks 10 aasta jooksul. Aasta hiljem aga devalveeriti USA dollar. Sellele järgnes naftakriis ning Werneri plaan seiskus. Selle asemel võtsid mõned Euroopa riigid kasutusele niinimetatud valuuta Mao, et piirata vahetuskursside kõikumist nii mitmete Euroopa riikide vääringute kui ka USA dollari suhtes. Pärast valuuta Mao kasutusele võttu 72. aastal kohandati selle 7-aastase kestuse jooksul sageli vahetuskursse ning süsteemiga liitus ja sealt lahkus mitmeid riike, kusjuures mõned riigid liitusid pärast lahkumist uuesti. 79. aastal tõusis majandus- ja rahaliidu idee taas päevakorda. Loodi Euroopa rahasüsteem ning võeti kasutusele Euroopa rahaühik EKÜ. Tõsi küll, EKÜ puhul oli tegemist pelgalt arvestusühiku, mitte reaalse vääringuga. Liikmesriigid leppisid kokku, et Euroopa rahasüsteemis hoitaks oma vääringute kõikumisvahemik 2,25% piires keskkursist. See tähistas vahetuskursi mehanismi algust. Kohustuse täitmine ei olnud liikmesriikide jaoks alati kerge. Aastatel 79-87 muudeti vahetuskursse 37 korda. 86. aastal allkirjastasid liikmesriigid ühtse Euroopa akti, millega muudeti esimest korda oluliselt Rooma lepingut. Ühtse Euroopa aktiga sooviti 93. aastaks luua tõketeta siseturg, mis põhineb kaupade, isikute, teenuste ja kapitali vabal liikumisel. '88. aastal nimetati Euroopa komissioni tollane president Jacques Delors juhtima komiteed, mille otsused said Maastrichti lepingu aluseks. Delori aruandes tehti ettepanek luua Euroopa majandus ja rahaliit 3 järjestikuse etapina. Esimese etapi eesmärk oli tihendada keskpankade vahelist koostööd ning see algas 90. aasta 1. juulil, mille Euroopa ühenduses liberaliseeriti täielikult kapitali vaba liikumine. Seejärel allkirjastati Maastrichtis 92. aasta 7. veebruaril Euroopa Liidu leping. Selles nähti ette majandus- ja rahaliidu raamistik ning edasised sammud selle saavutamiseks. Aastal 1994 algas Maastrichti lepingu kohaselt teine etapp. Selle sihiks oli saavutada majanduslik lähenemine ning seada sisse vajalikud institutsioonid ja menetlused. Lepinguga sätestati ka lähenemiskriteeriumid, mida liikmesriigid peavad täitma enne ühisraha kasutusele võttu. Teise etapi käigus loodi Frankfurdis Euroopa Rahainstituut,
mis alustas tööd 1994. aasta 1. jaanuaril. Euroopa Rahainstituut tegi kõik vajalikud ettevalmistused, et EKP saaks hakata juhtima rahapoliitikat. '98. aasta mais kohtusid Brüsselis Euroopa Liidu juhid ja rahandusministrid, et otsustada, millised riigid on piisavalt täitnud lähenemiskriteeriume ja võivad rahaliidus osaleda. Ühtlasi nimetati ametisse EKP esimene president Willem Duisenberg ning ülejäänud EKP esimese juhatuse liikmed. '98. aasta 1. juunil loodud EKP võttis üle Euroopa Rahainstituudi kohustused ja tööruumid Frankfurtis. Koos Euroopa Liidu liikmesriikide keskpankadega sai EKP-st Euroopa keskpankade süsteemi liige. Ööl vastu 1999. aasta 1. jaanuari võeti kasutusele euro ning osalevate riikide vääringud seoti sellega lõplikult. La commission calcule la valeur dans chacune des monnaies nationales de l'Union. Kolmas etapp algas 1999. aasta 1. jaanuaril, mil võeti kasutusele ühisraha ning vastutus rahapoliitika elluviimise eest läks riikide keskpankadelt üle Euroopa Keskpanga nõukogule. Kolm aastat hiljem, 1. jaanuaril 2002, lasti pidulikult ringlusse uued pangatähed ja mündid. Sularahaautomaatide juurde tekkisid järjekorrad, sest kõik tahtsid olla uue vääringu esimeste omajate seas. Kolm aastat oli euro ametlikult kasutusel pankades, ettevõtetes ja finantsturgudel. Nüüd aga sai sellest üldkasutatav raha.